السلام عليكم في قناتي Cuisine et bons plans de Sarah. كيما راكم تشوفوا معايا، la recette تاع نهار اليوم toujours dans le thème des fêtes، les Ferrero Rocher. هاد la recette رانا نحتاجو 150 غرام تاع les gaufrettes، 100 grammes de noisettes مرحيين، 225 grammes de chocolat tartiné، quelques noisettes entières، 80 grammes d'amandes مرحيين تاني و 200 غرام تاع chocolat noir. نبداو بسم الله. نديرو les gaufrettes، نزيدو عليهم les noisettes et نشمخوهم ب le chocolat tartiné من بعد ما ذوبتو في ال micro-ondes. نجيبو la pâte، نديروها en boule ونديرو لها حبه تاع la noisette من الداخل. On va bien la rouler. وهاوليك كيما خرجوا لنا، انا خرجوا لي 18 boules. نجيبو chocolat noir تاعنا ونزيدو فوقو les amandes مرحيين، خلطوهم. كي ينسجموا مليح نبداو نديرو بالحبه les boules الداخل avec une fourchette. On va les poser sur une assiette ونديروهم au frigo. Donc اللي عندها الوقت ديرهم في الثلاجة pendant minimum une heure، واللي ما عندهاش الوقت ديرهم في congélateur، donc de 5 à 15 minutes، le temps وين le chocolat تجمد. Voilà، راني كملت كامل la quantité تاعي و هاملي كيما خرجوا لي، و le temps نديرهم في الثلاجة pendant minimum une heure. Donc كي ينشفوا راني حنولي ليكم في طبق التقديم ان شاء الله. Voilà les Ferrero Rocher اللي وجدناهم كيما جاو. Donc c'est une très bonne recette et elle est trop facile à réaliser. Donc اللي ما عندهاش الوقت في هاد la période des fêtes، ils sont très présentables. Même le goût، il est vraiment trop bon. Je vous conseille à l'essayer في هاد la période de fin d'année. La recette، c'est facile، économique. Donc اللي ما عندهاش les concassés، elle va utiliser n'importe، même des cacahuètes يديروا l'affaire. Voilà، قسمت لكم une pièce، شوفوا كيف جات روعة. J'espère que cette recette عجبتكم وجات خفيفة عليكم. Vous likez، vous partagez، vous vous abonnez pour la prochaine recette إن شاء الله.